имя Отца и Сына и Святаго Духа. Dalam Sang Bapa dan Sang Putra dan Sang Roh Kudus. Вы видите черные одежды, Anda melihat pakaian hitam. и это уже говорит нам о приблизившемся, начинающемся Великом Посту. Ini juga sudah memberitahukan kita mengenai mendekatnya, datangnya puasa agung. Сегодняшнее воскресенье называется прощенным воскресеньем. Hari Minggu ini disebut sebagai hari Minggu pengampunan juga. И мы вспоминаем изгнание Адама из рая. Hari ini kita memperingati pengusiran Adam dari Firdaus. Но сегодняшнее воскресенье, Tapi pada hari Minggu ini, начиная Великий пост, мы также должны помнить о том, куда мы движемся. sambil memulai puasa agung, kita harus mengingat arah kita pergi kemana. Когда мы куда-то идем, Ketika kita jalan ke satu tempat, не так важен путь, как цель. jalannya tidak sepenting tujuannya, kan? А все помнят цель. Dan apakah semua ingat tujuannya apa? Зачем мы идем? Untuk apa kita jalan? Для чего мы идем? Untuk apa kita jalan? Kepada siapa? Для чего наш духовный и жизненный подвиг? Untuk apa perjuangan kehidupan rohani dan kehidupan kita secara umum? Для встречи с воскресшим Христом. Untuk pertemuan dengan Kristus yang telah bangkit. Но разве встречей с Христом закончилось дело спасения человека? Tetapi apakah pertemuan dengan kebangkitan Kristus itu sudah menyelesaikan urusan keselamatan manusia? Кто помнит, кто может сказать, чем закончилось дело спасения человека? Siapa yang ingat? Siapa yang bisa mengatakan apa akhir dari keselamatan manusia? Кто помнит? Кто может Siapa yang ingat? Siapa yang bisa memberitahu saya? Да. Никто не знает? Tidak ada yang tahu kah? Теосис. Скажите, не бойтесь. Jangan takut, sebutkan saja. Теосис. А где Теосис? Кто Теосис? Di mana teosis? Siapa itu teosis? Kristus. Христос. Схождение Святого Духа. Yaitu turunnya Roh Kudus, Пятидесятница. Pentakosta, Тот день, когда родилась Церковь. hari ketika gereja lahir, Тот день, когда апостолы из рыбаков стали действительно апостолами. hari ketika para rasul yang dulunya adalah nelayan menjadi sungguh-sungguh murid Kristus. Как далеко я убежал от прощенного воскресенья. Betapa jauhnya saya sudah berjalan dari minggu pengampunan ini. Но это очень связано. Tetapi hal ini sangat berkaitan. Для того, чтобы нам потрудиться, Supaya kita bekerja keras, мы должны иметь мотивацию. kita harus memiliki motivasi. И поэтому я вынужден упомянуть и о Пятидесятнице. Jadi saya terpaksa juga mengingat mengenai Pentakosta ini. Сегодня мы и спрашиваем, просим прощения друг у друга. Hari ini kita akan memohon ampun antara satu sama lain. Мы просим прощения у всех знакомых и незнакомых людей. Kita memohon ampun dari semua orang yang baik kita kenal maupun tak kita kenal. Господь в Евангелии говорит нам, если вы отпущаете грехи другим, то и Бог, Отец ваш Небесный, простит вам грехи. Если вы не прощаете грехи другим, Отец ваш Небесный не простит вам грехи. Sebab di dalam kitab suci kan Kristus sudah mengatakan, jika engkau mengampuni dosa-dosa sesamamu, maka Bapamu yang di surga juga akan mengampuni dosa-dosamu. Dan sebaliknya, jika engkau tidak mengampuni dosa-dosa sesamamu, maka Bapa yang di surga juga tidak akan mengampuni dosa-dosamu. А зачем нам, чтобы наши грехи простили? Untuk apa? Supaya dosa-dosa kita itu diampuni. Может, мы можем сделать каких-то добрых дел, все будет хорошо и как-то попадем в рай. Bukankah hanya dengan perbuatan baik kita bisa memperbaiki semuanya dan bisa masuk ke surga? Но мы знаем, что для того, чтобы быть с Богом, нужно получить Святого Духа. Tetapi kita tahu bahwa supaya kita bisa berada bersama Allah, kita harus menerima Roh Kudus. Да, то есть я начинаю с конца. Jadi perhatikan, saya mulai dari akhirnya dulu. Чтобы действительно совершилось дело спасения, человек должен получить благодать Святого Духа. Supaya manusia bisa memperoleh keselamatan tersebut, dia harus memiliki berkat dari Roh Kudus, Принять ее. menerimanya.
как она сошла, видимо, на апостолов, seperti bagaimana roh tersebut turun kepada para rasul преобразила их. dan mentransfigurasikan mereka. Также каждый человек должен измениться. Begitu pula setiap dari kita manusia ini harus berubah Иметь личную встречу с Богом. dan memiliki perjumpaan pribadi dengan Allah. А как нам этого достигнуть? Sedangkan bagaimana kita bisa mencapai hal ini? Как получить эту благодать? Bagaimana cara menerima rahmat ini? Как сделать так, чтобы Святой Дух сошел на меня, сошел в мое сердце? Bagaimana melakukan supaya Roh Kudus tersebut turun kepada saya, masuk dalam hati saya? Как мы молимся в начале всех молитв? Bagaimana, yaitu seperti kita memulai semua doa-doa yang kita biasa bacakan. Царю Небесному, Утешителю души истины, Ya Raja Surgawi, penghibur roh kebenaran, очисти меня от всякой скверны. tahirkanlah aku dari segala kenajisan. Приди, вселись в меня. Datanglah, sembuhkanlah aku. Так мы молимся в начале всех молитв. Begitulah cara kita berdoa di setiap permulaan doa-doa kita. Мы просим, чтобы Он очистил, я прошу, чтобы Он очистил мое сердце от всякой скверны. Saya memohon supaya Dia menahirkan, memurnikan diri saya dari segala jenis kenajisan dalam jiwa saya. И тогда вселился в мое сердце. Dan dengan begitu, hati saya juga disembuhkan. Нет ему места в грязном сердце. Tidak ada tempat bagi dia, tidak ada tempat bagi dia di dalam hati yang kotor. Не может он жить в грязном доме. Dia tidak bisa tinggal di dalam rumah kotor. Но мы оскверняем себя каждый день, каждый час. Tetapi kita menajiskan diri kita sendiri setiap jam, setiap hari. Не дай Бог делами, Harapannya bukan dengan perbuatan, но мыслями, tapi dengan pikiran, Pak. помыслами. Dengan pemikiran-pemikiran. Что только не происходит в голове. Kurang apa sih yang ada di dalam benak kepala kita? К чему только не склоняется сердце. Kurang apa hati kita ini dicondongkan kemana? Какие желания, мысли возникают в сердце. Kehendak-kehendak apa yang terbentuk di dalam hati kita ini? От всего этого мы просим, чтобы от этой грязи очистил Дух Святой сердце. Dari semua ini, kita memohon Roh Kudus untuk menahirkan jiwa kita, hati kita, Чтобы Он мог вселиться в него. supaya Dia dapat berdiam di dalam hati itu. А как нам иметь дерзновение и смелость молиться так? Dan bagaimana kita memiliki keberanian dan ketangguhan untuk berdoa sedemikian rupa. А для этого нам нужно покаяние. Untuk itu kita perlu pertobatan. Вот это то, чем мы с вами займемся очень внимательно и аккуратно в течение следующих 47 дней. Nah itulah hal yang merupakan fokus kita, inti dari pemikiran kita selama 47 hari yang akan mendatang ini. Да, то есть мы покаянием должны исправиться. Jadi kita dengan pertobatan harus memperbaiki diri. И тогда наша молитва будет иметь силу. Dan maka dengan begitu doa kita memiliki kuasa. И тогда благодать Святого Духа очистит сердце. Dan maka dari itu rahmat Roh Kudus akan memurnikan, menahirkan hati. И тогда Святой Дух сможет войти в сердце. Dan maka dari itu Roh Kudus akan dapat turun masuk dalam hati. Как говорил Спаситель, мы придем и обитель у Него сотворим, и будем жить в этом человеке. Seperti yang dikatakan seperti yang kita katakan kepada Sang Juru Selamat waktu itu, kami akan datang mendirikan sebuah tempat tinggal supaya dia dapat tinggal di dalam tempat ini. Но теперь мы подходим к первому шагу покаяния. Tapi sekarang kita melakukan langkah pertama dulu, yaitu pertobatan. Что такое покаяние? Apa itu pertobatan? Покаяние мы должны отстраниться от грехов делами. Pertobatan itu kita harus mengasingkan diri dari dosa dengan perbuatan-perbuatan И бороться с грешными мыслями. dan berperang melawan pikiran-pikiran berdosa. Да? Но если мы еще не прекратили грешить делами, то с мыслями бороться у нас точно не получится. Tapi jika kita masih belum bisa dengan pikiran-pikiran kita menahan diri dari perbuatan-perbuatan, maka percuma kita berperang melawan dosa itu.
Как псалмопевец Давид поет Богу и говорит такие удивительные, красивые слова. Seperti sang pemazmur, Raja Daud menuliskan dalam kitab Mazmurnya kata-kata berikut yang sangat indah. В 118 псалме. Mazmur ke-118. «Возлюбил заповеди Твоя больше золота и топазов, драгоценных камней». Aku telah mengasihi hukum Tauratmu lebih dari batu mulia dan permata. А это говорил очень богатый человек. Yang mengatakan hal ini adalah orang yang sangat kaya. Это я бедный, я могу сказать, если я скажу, что люблю заповеди больше золота и топазов, бессмысленно, у меня нет ни золота, ни топазов. Kalau saya orang miskin ini, kalau saya bicara saya mengasihi hukum Allah lebih daripada emas dan batu berlian permata, ya maklum saja karena saya sendiri tidak punya emas dan batu permata. А у Давида было и золото, и топазы, и все было. Tapi Raja Daud memiliki emas, batu mulia, batu permata, berlian. Он собрал все, что нужно было для строительства храма. Yang mengumpulkan semua yang diperlukan untuk membangun gereja. А уже Соломон его строил. Sedangkan baru Salomo yang menyelesaikan pembangunannya. Но все материалы, а там было очень много драгоценных вещей, собрал именно Давид. Tapi semua materi, semua bahan-bahan yang berharga, yang mahal dikumpulkan oleh Raja Daud. И вот этот Давид, у которого много всего, говорит, что он любит заповеди Господни больше всего этого земного богатства. Dan Daud yang sama ini yang mengatakan bahwa dia mengasihi perintah Allah lebih dari semua kekayaan duniawi. И Господь сегодня тоже говорит о богатстве в Евангелии. Dan Tuhan juga hari ini mengatakan, berbicara mengenai kekayaan di dalam Injil, ya kan? Мы говорим о покаянии и о посте, и о прощении. Kita berbicara mengenai pertobatan, puasa, dan pengampunan. И здесь же Господь говорит, не заботьтесь о том, чтобы иметь большое богатство. Dan di sini Tuhan juga mengatakan bahwa jangan memperhatikan seberapa banyak harta yang kau miliki. Потому что это богатство воры крадут, и оно портится, ржавеет или портится. Karena semua harta kekayaan ini juga akan bisa dicuri atau akan lapuk dengan sendirinya. Говорит, соберите себе богатство на небе, которое ни воры не украдут, и не проржавеет, и не испортится. Dia mengatakan, kumpulkanlah harta kekayaan di surga, supaya di sana, di tempat di mana para pencuri tidak dapat merampoknya dan tidak dapat rusak. И здесь же раскрывает причину этой заповеди. Dan di sini terbuka alasan dari perintah ini. Потому что где ваше сокровище, где ваша ценность, там и сердце ваше. Karena di mana terletak harta Anda, kekayaan Anda, di sana terletak hati Anda. Если ваше сокровище это золото или какие-то вещи, то здесь и сердце твое будет, но это уже не небо. Jika perbendaharaan Anda itu ada dalam emas dan dalam batu mulia, berarti hati Anda juga ada di dalam emas dan batu mulia tersebut, bukan di surga. Так много дает нам советов Бог. Begitulah banyak saran sedemikian rupa yang diberikan kepada kita oleh Allah. В таком разбитом, тяжелом состоянии он застает человека. Dia mendorong orang untuk mendapatkan keadaan yang porak-poranda, bisa dikatakan. Он призывает каждого к исправлению. Tetapi dia juga memanggil setiap orang untuk memperbaiki diri. Каждому протягивает руку. Merentangkan tangannya bagi setiap orang. Это, знаете, как такая большая амнистия снова и снова. Perhatikan, ini juga menjadi semacam suatu amnesti besar, lagi dan lagi. Господь хочет, чтобы мы оставили свои дурные дела. Tuhan menginginkan supaya kita mengabaikan semua perbuatan-perbuatan kosong, Привычки. kebiasaan-kebiasaan. Как часто мы сами себя связываем своими дурными привычками и делами. Bagaimana kita seringkali mengikat diri kita sendiri dengan perbuatan dan kebiasaan yang hampa ini. Сами себя. Dengan diri kita sendiri. Никто нас не заставляет делать зло. Tidak ada yang memaksa kita untuk berbuat jahat. Вот если курит человек Misalnya kalau orang merokok и никак не хочет бросить, dan tidak mau membuang rokok itu, кто его останавливает? siapa yang bisa menghentikan orang itu? Он сам.
hanya dia sendiri. Я привел только самый простой пример. Saya baru membawa contoh yang paling sederhana. А сколько другого зла и грехов, о которых я даже не хочу сегодня говорить. Dan berapa banyak kejahatan dan dosa yang bahkan hari ini tidak ingin saya bahas. Не хочу произносить эти страшные названия, чтобы не как-то не осквернять этот святой храм. Saya tidak ingin mengatakan kata-kata tersebut supaya tidak menajiskan bait kudus ini. Но каждый знает свои грехи. Tapi setiap orang tahu dosa masing-masing. И сами мы тащим, сами связали себя и тащим эти грехи. Dan kita menyeret diri kita sendiri dan mengikat diri kita sendiri dengan Но вот dosa-dosa ini. сегодня проповедуется время благоприятное, лето покаяния. Hari ini diwartakan bahwa waktunya adalah waktu yang baik bagi tahun pengampunan, Господь хочет pertobatan. освободить вас от ваших грехов и страстей. Tuhan ingin membebaskan Anda, melepaskan Anda dari dosa-dosa dan nafsu-nafsu. Хочет сделать вас свободными. Ingin membuat Anda menjadi bebas. Но для этого нужно мужество сделать шаг вперед. Tetapi untuk itu harus membuat langkah ke depan. Нужно иметь решимость порвать с грехом. Harus memiliki keteguhan dalam pilihan untuk merobek diri kita dari dosa. И самое первое дело – это попросить прощения друг у друга. Dan hal yang pertama yang harus dilakukan adalah memohon ampun antara satu sama lain. Как легко просить прощения у людей, перед которыми ты не виновен. Betapa mudahnya untuk memohon ampun di hadapan orang yang engkau tidak merasa bersalah, Или которые на тебя не обижены. atau orang yang tidak tersinggung terhadapmu. А те, кто на тебя обижен, Tetapi kalau orang yang menyakiti hatimu, не хотим просить прощения. kita tidak ingin meminta ampun. Я же прав. Seakan benar. Но уже нет, ты прав, но Христа с тобой нет. Kau benar, tetapi Kristus tidak beserta denganmu. Вот такая простая математика. Itulah rumusan matematika singkat ini. Обратите эту математику в свою пользу. Lakukanlah rumusan ini dalam manfaat yang baik. Какими подвигами мы будем спасаться? Dengan perjuangan perjuangan asketis apa kita bisa menyelamatkan diri? Нет подвигов у нас. Мало у кого они есть. Tidak ada yang bisa membawa buah perjuangan seperti ini. Sedikit yang bisa. А Господь указывает прямую, коротенькую дорогу в рай. Sedangkan Tuhan sudah memberikan jalan yang pendek, yang singkat ke surga sana. Прости грехи своему обидчику. Ampunilah dosa-dosa orang-orang yang menyakiti hatimu. И Отец Небесный тебе тоже простит твои грехи. Dan Bapa Surgawi juga akan mengampuni dosa-dosamu. И они могут быть абсолютно непропорциональны. Dan boleh berbentuk sama sekali tidak proporsional ya. Мы прощаем вот столечко, Kita mengampuni sedikit sekian, sepersekian. а Бог прощает нам неизмеримо больше. Tapi Allah mengampuni tak terukur jumlahnya, jauh lebih besar. Потому что Он хочет, чтобы мы спаслись. Karena Dia ingin supaya kita diselamatkan. Вот к чему призывает Бог. Itulah apa yang Allah panggil. Поэтому еще раз я напоминаю вам, что такое покаяние. Sekali lagi saya mengingatkan kepada Anda mengenai apa itu pertobatan. Самое первое – это воздержание от делания грехов. Yang pertama-tама adalah pantangan dari perbuatan dosa. А уже второе – борьба с помыслами. Dan baru urusan yang kedua adalah peperangan dengan pemikiran. И сожаление о этих грехах. Dan rasa penyesalan terhadap dosa tersebut. Мы должны сожалеть. Kita harus menyesal. Иногда даже гордятся своим грехом. Bahkan terkadang harus membanggakan diri dengan dosa-dosa Вроде sendiri. каются, Kelihatannya bertobat, но с улыбкой. tapi dengan senyuman. Какая может быть улыбка, когда у тебя рак? Bagaimana bisa ada senyuman ketika kau menderita sakit kanker? Или ты этого не понимаешь Atau kau tidak memahami hal itu и от этого улыбаешься? dan tetap bisa senyum? Нужно сожалеть, заставлять себя сожалеть о грехах. Harus memaksa diri untuk menyesali dosa tersebut. Вот в такое время труда, покаяния мы с вами вступаем. Nah, pada masa-masa seperti ini kita akan ikut berpartisipasi dalam upaya ini. Потрудитесь особенно следующие 47 дней. Bersusah payahlah selama 47 hari yang datang ini. Участвуйте в богослужении. Berpartisipasilah dalam ibadah. Старайтесь быть на всех службах. Berusahalah menghadiri semua kebaktian kita. Отложите развлечения. Tundalah segala bentuk hiburan dulu. В это время не принято без особой нужды ходить в гости. Pada waktu-waktu semacam ini tidak diperkenankan
untuk datang bertamu tanpa alasan yang kuat. Все вечеринки, дни рождения, праздники перенесите на после Пасхи. Semua rencana kumpul-kumpul, semua ulang tahun, semua perayaan, tunda semua sampai setelah Paskah. Потом отпразднуйте. Baru setelah itu rayakanlah. Поплачьте эти деньги. Menangislah pada hari-hari ini. Ведь Христос в пустыне, вы помните, да? Sebab Kristus ada di mana? Di padang gurun, ingat kan? Христос вышел в пустыню и 40 дней не ел и не пил. Kristus tinggal di padang gurun dan 40 hari ia tidak makan dan tidak minum. Бог страдает как человек из-за нас. Allah menderita bagi manusia dan bagi kita. Потому что мы братья Христа Karena kita adalah saudara-saudara Kristus и дети Бога Отца. dan anak-anak dari Allah Bapa. И Бог страдает, не жалеет себя за своих детей. Dan Allah menderita. Dia menyesal, dia menyayangi kita, tidak ingin supaya kita ikut menderita. А свою жизнь мы выбираем сами. Sedangkan hidup kita itu pilihan kita sendiri. Поживем так же глупо, как часто живем дальше. Kita entah akan melanjutkan hidup kita dengan bodoh seperti dahulu, Порадуемся тому, что мы едим и пьем. bersuka cita bahwa kita makan dan minum, Или постараемся встретиться со Христом. atau kita berusaha untuk berjumpa dengan Kristus. Очистим свое сердце. Это труд. Menahirkan hati kita, itu sebuah upaya, susah payah. И это не только труд, это еще больно. Dan itu bukan hanya sekedar kerja keras, tapi juga Потому что menyakitkan. это большой удар по нашему эгоизму и гордости. Karena ini adalah hantaman keras terhadap egoisme dan kesombongan kita. Нам придется не раз столкнуться с тем, что это я не прав. Mau tidak mau kita harus lebih dari sekali menghadapi situasi ketika rupanya saya tidak benar. Это я причина чьей-то беды. Sayalah rupanya penyebab dari permasalahan ini. Не можем мы думать, что мы самые хорошие и всегда правы. Tidak bisa kita berpikir bahwa kita selalu baik dan selalu benar. А сколько змей мы найдем в своем сердце? Dan berapa banyak ular yang kita temukan dalam hati kita. Ядовитых змей. Ular berbisa. Как они часто жалят других через слова. Betapa seringnya mereka menyengat orang-orang lain melalui perkataan. Словом можно убить человека. Perkataan-perkataan ini bisa membunuh seseorang. И эти змеи очень часто из нашего сердца отравляют других людей. Dan ular-ular ini seringkali meracuni dari diri kita, meracuni orang lain. И увидеть это в своем сердце для человека бывает тяжело. Dan bagi seseorang untuk melihat hal ini dalam hatinya itu terkadang berat. Но поверьте, лучше увидеть этих змей и выгнать их, Tetapi percayalah, lebih baik melihat ular ini dan mengusir ular itu, чем просто закрыть их иконочками и пусть они там живут. daripada sekedar dibungkus dengan ikon dan dibiarkan tinggal di sana. Поэтому потрудитесь эти 47 дней. Oleh karena itu, berupayalah selama 47 hari yang mendatang ini. Вот вы сейчас живете в очень спокойное время здесь в Индонезии. Nah, Anda sekarang tinggal di saat-saat yang sangat tenang di Indonesia di sini. Но есть немало мест на земле, где идет война, Tetapi tidak sedikit tempat di dunia di mana terjadi peperangan, где идут междоусобные войны. tempat terjadi perang saudara, И люди и жизнь очень тяжелая и опасная. dan hidup sangat berbahaya dan sulit. У вас нет этой сложности. Anda tidak memiliki kesulitan macam itu. Но усложните себе жизнь сами. Tapi persulitlah hidup Anda dengan upaya Anda sendiri. Усложните ее сами. Не ждите, пока война начнется у вас. Persulitlah hidup Anda sendiri. Jangan tunggu sampai perang datang ke halaman Anda. Очистите сердце. Tahirkanlah hati Anda. Встретитесь с Богом. Berjumpalah dengan Tuhan. Исправьтесь. Perbaikilah diri. Ведь это то, чего Бог нас любит безусловно. Sebab itulah apa yang Allah kasih dari kita tanpa syarat. Это тайна. Itu misteri. Мы не понимаем, почему Он нас любит. Kita tidak mengerti mengapa Dia mengasihi kita. Но Он любит нас. Tapi И Dia mengasihi kita насколько любим, видим в Иисусе Христе. dan betapa mengasihinya sampai Dia mengirimkan dan kita bisa melihat Yesus Kristus. А какой смиренный у нас Бог. Sedangkan kerendahan hati apa yang kita miliki di hadapan Allah? Мы, если только что-то сделаем, хоть чуть-чуть, Ketika kita melakukan suatu hal yang kecil saja, мы сразу говорим «я». kita langsung ingin mengatakan aku. Я сделал, я придумал, я нашел. Aku yang melakukan hal ini, aku mencari suatu cara, aku Какой menemukan я suatu хороший. solusi.
Betapa hebatnya aku ini. А что мы видим в Боге? Dan apa yang kita lihat di dalam Allah? Бог Отец даже не показывается нам. Allah Bapa bahkan tidak menunjukkan itu kepada kita. Он посылает Сына. Dia malah mengirimkan putranya. Бог Отец не говорит, тот Творец всего, первопричина всего. Allah Bapa tidak mengatakan bahwa dia adalah pencipta segala hal, pemula, pemrakarsa dari segala hal. Он не говорит, меня слушайте. Dia tidak mengatakan dengarkanlah aku, Он говорит, Сын мой, Его слушайте. tapi dia mengatakan putraku, dengarkanlah dia. Какое смирение. Lihatlah kerendahan hati semacam apa ini. И Сын такой же Бог, как Отец. Dan putra tersebut sama-sama Allah, sama dengan sang Bapa. Но Он не говорит, я делаю то, что считаю нужным, делаю добро. Tapi dia tidak mengatakan bahwa aku melakukan apa yang harus kulakukan, aku melakukan kebaikan. Tidak. Он говорит, я делаю то, что видел у Отца. Dia mengatakan bahwa aku melakukan apa yang aku lihat dari sang Я Bapa. делаю то, что мне заповедовал делать Отец. Aku melakukan apa yang diperintahkan kepadaku untuk dilakukan dari sang Bapa. Представляете себе это смирение? Bayangkanlah kerendahan hati semacam itu. Вот чему нам нужно подражать. Itulah yang harus kita teladani. А мы боимся, что нас не заметят, Dan kita takut bahwa orang-orang tidak akan melihat, memperhatikan kita, не оценят, не поблагодарят. tidak menghargai, tidak mensyukuri kita. Мы люди, мы немощные человеки, и нужно благодарить, нужно ценить, нужно. Kita orang, kita manusia, kita juga terkadang tidak berdaya, perlu dihargai, perlu diapresiasi. Но этого nельзя превращать в страсть. Tapi hal tersebut tidak boleh diarahkan menjadi satu nafsu. И помни, что Бог у нас другой, Dan ingatlah bahwa Allah kita tuh berbeda dari hal ini. очень смиренный. Sangat rendah hati. Вот этому смирению и нужно подражать. Kerendahan hati inilah yang harus kita teladani. Прошу у всех вас прощения. Saya memohon ampun kepada Anda semua. И, во-первых, от митрополита Сергия передаю Dan эту просьбу, и он и спрашивает прощения у вас. Dan pertama-tama dari Metropolit Sergi, saya menyampaikan ucapan ini. Beliau memohon ampun juga di hadapan Anda Если кого-то чем обидел, jika ada seseorang yang telah tersinggung karena beliau, и преподает свое благословение всем на Великий пост, dan menyampaikan berkat dari beliau kepada puasa agung ini. и взаимно просит молитву. Dan begitu pula memohon doa. Также и я прошу вас всех прощения, Begitu pula saya juga memohon ampun kepada Anda semua, братья, отцы, братья, saudara-saudara, сестры. para promo, saudara-saudari. Если кого чем-то обидел, делом, словом, помышлением или чувствами, Jika ada seseorang yang telah saya sakit hatinya dalam perbuatan, perkataan, dan perasaan, простите меня грешного. ampunilah saya orang yang berdosa. Бог своей благодатью, человеколюбием помилует, простит всех нас. Allah dengan rahmat. И мы уже в начале поста почитаем, совершим первую молитву Ефрема Сирина. Dan kita pada awal puasa juga akan memulai Ту молитву, которую почаще совершайте дома. membaca doa Santo Efrem orang Syria yang harus lebih sering dibaca di rumah. Господи, владыка живота моего, в праздность ныне, либо в начале празднословия не дашь мне. А это все молятся и все совершают поклон. Semua berdoa dan semua melakukan sujud. Ya. Душу целомудрия, смиренно-мудрия, терпение, любви, даром любви. Ей, Господи, царю, даром изречь моих решений, не осуждать и правда, яко благословен все во веки. Аминь. Боже, очисти мой грех. Боже, очисти мой грех. Боже, очисти мой грех. Боже, очисти. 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 Боже, очисти грешных.
Ya Tuhan dan baginda yang hidupku, roh kemalasan, kemurungan, hawa nafsu kekuasaan karena mengkosong, janganlah berikan itu kepadaku. Namun roh